C'est drôlement intéressant ce que vous êtes en train de construire. Qu'est-ce que c'est? Ça va être un canon à bulles? Ça ressemble beaucoup à un toboggan normal, mais j'ai l'impression que ça ne va pas être tout à fait pareil. Nous allons avoir besoin de plus de pièces pour finir cela. Bon travail, Billy. Tu en redemandes? Allez, Ed, tu peux y arriver. Tire plus fort. Oh oh, maintenant Billy est coincé à l'intérieur. Excellent travail, les amis. C'est presque terminé. Waouh, Ed, ça a l'air très amusant. Qu'est-ce que c'est? Waouh, ça a rendu cette boîte énorme. Ah, et maintenant, elle a retrouvé sa taille normale. Attention, Billy. Redonne-lui sa taille normale, Ed. Oh non, maintenant c'est un géant. Cours, Ed. Attention, Charlie. D'accord, les amis, vous avez assez joué comme ça. Nous avons du travail à faire. Ed, remets-les à leur taille normale. Oh, je comprends maintenant. Vous avez tout construit en petit et maintenant, vous les agrandissez. Oh, Charlie. Tu peux lâcher maintenant, Charlie. Vous êtes prêt à l'essayer? Charlie, tu y vas en premier. Tu es dans une bulle énorme et tu flottes. Qui est le suivant? C'est incroyable! Et voilà, vous flottez dans le toboggan. Waouh! Préparez-vous. Wouhou! Atterrissage! C'était super amusant. À la prochaine! Bonjour les amis! Êtes-vous prêts à vous amuser au parc d'attractions? Super! Mais avant de pouvoir jouer, nous avons du travail. Nous devons assembler la grande roue.
Nous devons mettre ces plateformes sur la grande roue en faisant correspondre les couleurs. Il faut d'abord toutes les trouver. Nous en avons déjà 3. Une orange, une bleue et celle-là est marron. Nous devons mettre la marron en premier. Billy le bulldozer, peux-tu aider Ed le tractopelle pour la mettre en place? Super travail d'équipe, les amis! Ensuite, nous devons mettre la rouge. Parfait! Quelle est la prochaine couleur? Le violet? Nous devons d'abord la trouver. Hé, Charlie la grue! J'ai l'impression qu'Ed a vu quelque chose près de la piscine à balles. Beau travail, Billy! Tu as trouvé la plateforme bleu ciel. Regardez, Ed a trouvé la violette. Mais le camion de glace est garé dessus. Bonjour, camion de glace. Peux-tu descendre de là, s'il te plaît? Ed le tractopelle doit apporter la plateforme là-bas. Allez, du balai. Tu pourras y retourner quand nous aurons fini d'assembler la grande roue. Nous avons presque fini, les amis. Oh oh, nous avons besoin de la verte ensuite, mais nous ne l'avons pas encore. Cherchons-la. Eh bien, j'ai l'impression qu'Ed a déjà envie de jouer. Désolé Ed, mais nous devons d'abord finir le travail. Bravo Billy, tu as trouvé la plateforme verte. Merci de soulever la jaune pour qu'il puisse passer, Charlie. On dirait qu'Ed en profite pour s'amuser un peu. Et voilà, le travail est maintenant terminé. Maintenant, vous pouvez vous amuser. À la prochaine, les amis! Bonjour Charlie la grue. Nous avons un travail très important à accomplir aujourd'hui. Nous devons construire un camion de pompiers. Ed le tractopelle, Billy le bulldozer, vous êtes prêts à travailler? Commençons par mettre les roues.
Oh, oh, ça n'a pas très bien fonctionné. Peut-être que Charlie pourrait soulever le châssis pendant que vous mettez les roues. Oh, Ed, tu as poussé trop fort et la roue est tombée de l'autre côté. Oups, encore une fois. Vous devriez peut-être travailler ensemble tous les deux. C'est très bien. Mais il nous faut plus de pièces. La cabine, la tourelle et le canot à eau. Parfait. Ajoutons d'abord la structure principale du camion. Puis la tourelle pour pouvoir diriger l'eau sur le feu. Ensuite, nous devons pouvoir amener l'eau jusqu'au sommet des immeubles les plus grands. Cette pièce fonctionnera exactement comme la grue de Charlie, mais l'eau sortira de son extrémité. C'est super! Regardez Billy, ça a l'air amusant, mais finissons d'abord le camion de pompiers. Ensuite, il faut ajouter la cabine, où s'assiera le conducteur. Nous avons fini. Il faut l'essayer maintenant. Ça fonctionne très bien pour un petit immeuble. Regardez-moi ça. Il peut aussi atteindre le sommet des immeubles qui sont plus grands. Waouh! Super travail les amis! À la prochaine! Bonjour Dino, comment vas-tu? Ah! Et bonjour maman Dino! Est-ce que tu voudrais choisir le cartable que tu voudrais emmener à l'école aujourd'hui Dino et apprendre les couleurs? Super, alors c'est parti! Wow, Dino! Est-ce que tu as vu tous ces cartables de couleurs? Ça va être dur de choisir. Hein? Jaune. Vert. Bleu. Violet. Rose. Ne t'inquiète pas, Dino. Nous avons tout le temps. Blanc. Noir. Marron. Rouge. Orange.
Bravo Dino, on a appris plein de couleurs aujourd'hui. On récapitule? Jaune, vert, bleu, violet, rose, blanc, noir, marron, rouge et orange. À bientôt les amis. Bonjour Dino, est-ce que tu veux jouer avec la machine à chewing-gum et apprendre les fruits aujourd'hui? Super, alors c'est parti. Appuie sur le bouton de la machine. Jaune comme citron. Orange comme orange. Rouge comme fraise. Rose comme framboise. Vert comme poire. Violet comme raisin. Dino, nous avons appris beaucoup de fruits aujourd'hui. Tu veux qu'on récapitule? Citron, orange, fraise, framboise, poire et raisin. À bientôt les amis pour de nouvelles aventures. Bonjour Charlie, Ed et Billy. Prêts à s'amuser? Aujourd'hui, nous allons faire un camion de bonbons. Commençons par trouver toutes les pièces. En premier, nous allons avoir besoin de 4 roues. Bien joué. Nous avons maintenant besoin de portes et d'étagères pour l'intérieur du camion. Joli travail les amis. Charlie a trouvé les portes arrière. Ed, peux-tu les installer? Charlie peut maintenant s'occuper des présentoirs qui vont sur les côtés. Ça commence vraiment à ressembler à un camion de bonbons. Mais il nous faut des bonbons pour le remplir.
Beau travail, Ed. Billy, as-tu besoin d'aide? Merci, Charlie. Ça a l'air vraiment appétissant. Mettons les bonbons dans le camion. Il nous en faut des comme cela, bien sûr. Parfait. Ça fait beaucoup de sucre d'orge, Charlie. Est-ce qu'on aura assez de place? Excellent. Il rentre parfaitement sur les présentoirs à l'intérieur. Plus que quelques-uns à charger maintenant. Ça y est, le camion de bonbons est fin prêt. À la prochaine! J'ai l'impression que quelqu'un a envie de s'amuser. Salut Charlie la grue, Billy le bulldozer et Ed le tractopelle. Vous êtes prêts à commencer? Voyons voir. Que doit-on faire en premier? Apparemment, nous avons une piscine à balles géantes et une grande plateforme pour sauter dedans. Mais comment pouvons-nous aller sur la plateforme? On dirait que nous avons le début d'une rampe d'accès, mais les pièces ne sont pas reliées entre elles. Comment va-t-on savoir où vont les pièces? Tu as raison, il faut faire correspondre les couleurs. Violet, indigo, bleu, vert, jaune, orange et rouge. Les pièces sont vraiment grosses, Ed. Je crois que tu as besoin d'un peu d'aide. Billy, tu peux nous donner un coup de main? Super! En travaillant ensemble, nous aurons fini en un rien de temps. Commençons par le bas avec la pièce violette. Ensuite, nous placerons la bleu foncé. Cette couleur s'appelle l'indigo. Oh oh, la prochaine pièce est orange, mais la base est bleue. Je crois que celle-ci est au mauvais endroit. Je crois que nous allons avoir besoin de Charlie pour le reste. Charlie, pourrais-tu soulever les pièces de la rampe d'accès? Super, Charlie! Je savais bien que tu y arriverais. La prochaine pièce est l'orange. Mais comment vas-tu la lever aussi haut, Charlie? Excellente idée! Mets-la au-dessus des autres pièces et laisse Billy la pousser sur la rampe jusqu'au sommet. Nous y sommes presque, les amis.
Mais quelle pièce nous faut-il? Nous avons déjà utilisé la violette, l'indigo, la bleue, la verte, la jaune et l'orange. Peut-être la rouge? Oui, c'est celle-ci. Et voilà, la rampe d'accès est prête. Nous pouvons jouer maintenant. Faites attention les amis, c'est très haut. Qui veut commencer? Waouh, ça a l'air amusant, Ed. Bien joué, Billy. Tu as réussi. Super boulot, les amis. Qui veut recommencer? C'était rigolo. À bientôt, les amis. Bonjour Ted, comment vas-tu aujourd'hui? Une balade dans la forêt? Quelle super idée! Tu pourrais trouver beaucoup de choses amusantes dans la forêt. Qu'est-ce que tu en penses? Allons les découvrir. Super Ted! Tu as trouvé une pomme de pin. Tu devrais en prendre une. Génial! Une belle plume! Waouh! Tu as trouvé une feuille tourbillonnante, Ted! Tu as trouvé des châtaignes. Mets-les dans ton panier pour les cuisiner plus tard. Trop mignon, Ted. Tu as trouvé un petit papillon. Il peut t'accompagner pour ta promenade. Regarde cette énorme feuille, Ted. Récapitulons ce que tu as trouvé. Une pomme de pin. Une plume. Une feuille tourbillonnante. Une châtaigne. Un papillon. Une feuille. À bientôt les amis. Bonjour Ted, comment vas-tu? Ça te dirait de compléter un établi et d'apprendre les noms des outils avec nous? Super.
Allons-y alors. Un marteau. Le marteau va avec les clous. Un tournevis. Un tournevis nous permet d'utiliser les vis. Une pince. Une scie. Une clé à molette. Un mètre à mesurer. Bravo Ted! Nous avons ramassé plein d'outils différents. Résumons tout ce que nous avons. Marteau. Clou. Tournevis. Vis. Pince. Scie. Clé à molette. Mètre à mesurer. À bientôt les amis. Bonjour Dino. Est-ce que tu veux apprendre les formes avec nous aujourd'hui? Super, alors c'est parti. Rond. Carré.
rectangle, losange, ovale, triangle, étoile. Super Dino, on a appris plein de formes aujourd'hui. Tu veux qu'on récapitule? Rond, carré, rectangle, losange, ovale, triangle et étoile. À bientôt les amis pour de nouvelles aventures. Bonjour Dino, comment vas-tu? Dino, est-ce que tu veux détruire les murs et apprendre les formes avec nous aujourd'hui? Super, alors c'est parti! Cercle, losange, carré, étoile, triangle,
Rectangle. Bien joué, Dino. Tu as appris plein de formes aujourd'hui et tu as détruit beaucoup de murs. Récapitulons. Cercle. Losange. Carré. Étoile. Triangle. Et rectangle. À bientôt les amis pour de nouvelles aventures. Bonjour Ethan, comment vas-tu? Oh waouh Ethan, tu devrais en faire, ça semble très amusant. Oh, je vois. Tu ne peux pas faire de la montgolfière s'il n'y a pas d'air chaud. Comment vas-tu allumer les flammes alors? Waouh! Tu dois activer tous ces objets pour allumer les flammes? Rouge. Ça a marché? Super Ethan! Orange. Super Ethan! Plus que quelques-uns et la montgolfière va fonctionner. Tu dois viser le milieu, Ethan. Oh non, tu dois recommencer. Vert. Bien joué, Ethan. Bleu. Parfait, Ethan. Plus qu'une flamme et tu seras prêt à partir. Concentre-toi, Ethan. Tu peux y arriver. Jaune. Super, c'était le dernier. Monte avant qu'il ne s'envole. Excellent, Ethan. À bientôt. Bonjour Ethan, comment vas-tu aujourd'hui? Tu as beaucoup de coffres ici. Je me demande ce qu'il y a dedans. Tu veux apprendre différentes formes et le découvrir? Super, allons-y. Tu dois trouver la clé avec un bout carré. Très bien, Ethan. Tu peux ouvrir le coffre maintenant. Incroyable! Es-tu chatouilleux, Ethan? Tu dois trouver la clé avec un bout rond. Je pense que tu t'es trompé, Ethan. Regarde encore.
Parfait. Maintenant, va voir quelle est ta surprise. Waouh! Un petit train! Quelle chance tu as, Ethan! Tu dois trouver la clé en forme de triangle maintenant. Parfait! Allez, va regarder ta surprise. Très impressionnant, Ethan. Cette fois-ci, tu dois trouver la clé en forme de pentagone. Très bien, Ethan. Mange le beignet avant qu'il s'envole. Alors, laquelle des deux clés qui restent est en forme d'étoile? Très bien, Ethan. Waouh! C'était quelque chose, Ethan. C'est très amusant. Génial! Tu peux l'ajouter à ta collection de jouets. Maintenant, récapitulons toutes les formes que tu as apprises. Carré, rond, triangle, pentagone, étoile, diamant. Waouh! Toutes sortes de formes. Et tu as reçu beaucoup de cadeaux. Bravo! À bientôt, les amis! Bonjour, Ethan. Comment vas-tu? Je vois que tu as apporté des fusées. Vas-tu faire un feu d'artifice? Excellent. Voudrais-tu en profiter pour apprendre les couleurs avec nous? Super. Allons-y alors. Orange, jaune, vert, bleu, violet,
Oh non, pauvre Ethan. Rose. Formidable. Tu as appris beaucoup de couleurs. Voudrais-tu les compter toutes à nouveau? Orange. Jaune. Vert. Bleu. Violet. Rose. Au revoir, les amis. Bonjour Ethan. Comment vas-tu? Ethan, est-ce que tu vas apprendre les couleurs et jouer au football aujourd'hui? Yahoo! Super, alors c'est parti. Oh! Rouge. Très bien, Ethan. Jaune. Rose. Oh! Retourne ta chance, Ethan. Où vas-tu tirer? Oh! Non, Ethan, réfléchis. Ce but est rouge. Ah! C'est ça. Vert. Yahoo! Bleu. Orange. Génial, Ethan. Tu as très bien joué et tu as appris plein de couleurs aujourd'hui. Allez, on récapitule. Rouge, jaune, rose, vert, bleu et orange. À bientôt les amis pour de nouvelles aventures.
Salut Ethan, comment vas-tu? Ethan, voudrais-tu aller pêcher et apprendre les couleurs avec nous aujourd'hui? Super, alors c'est parti. Oh. Bleu. Vert. Orange. Violet. Rouge. Jaune. Parfait, Ethan. Tu as attrapé beaucoup de poissons et en plus, tu as pris plein de couleurs. On récapitule? Bleu, vert, orange, violet, rouge, jaune. Au revoir, Ethan. À bientôt.